Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my channel. Thank you very much masih lagi sudi view video saya dekat dalam my YouTube channel ni dan terima kasih sebab sudi subscribe. Yang belum subscribe tekan butang merah dekat bawah tu dan jangan lupa tekan juga butang notification supaya anda tidak ketinggalan saya punya video dekat dalam my YouTube channel ni. Bagi yang baru dekat channel ni, hai, salam perkenalan, saya Hamidah Rafai. So hari ni kita nak ulas sedikit saja, ringkas saja secara spontan berkenaan dengan isu seorang YouTuber. Dia terima sponsorship daripada syarikat judi. Okey, saya letakkan pada dekat sini berkenaan dengan isu tersebut. Tapi saya dekat sini bukan untuk menjelaskan hukum halal ataupun haram benda tersebut lah. Saya bukan orang yang layak untuk bercakap pasal soal hukum. Okey, mungkin ada orang yang lebih tepat menegur tentang isu ini dan isu ini nantilah. Okey, mungkin agamawan ataupun mufti-mufti ke nak menegur berkenaan dengan isu ini, tolong tegur figura ini tadilah. Okey, sebab dia anak orang dia orang Islam dan salah satu daripada benda yang kita kena tahu adalah orang Islam dia terletak pada undang-undang. Okey, undang-undang iaitu bukan hanya undang-undang setempat, okey, atau undang-undang negara, tapi juga undang-undang Islam. Okey, so kita kena faham jugalah, kena tegur. Tapi saya tak nak tegur pasal isu tersebut, tapi saya nak cakap sikit berkenaan dengan sponsorship lah. Kenapa orang YouTuber kan dia terima sponsorship daripada individu. Okey, walaupun hanya untuk promote something lah dekat dalam dia punya channel ke ataupun apa, dia kena terima sponsorship. Salah satunya kerana pendapatan untuk YouTube. Memang kalau untuk individu ini yang macam dia ada 1 juta lebih tu, mungkin satu bulan mungkin dia dapat puluhan ribu lah, okay, untuk dia punya YouTube channel. Tapi even though dia dapat puluhan ribu ataupun maybe ratus ribu satu bulan untuk dia punya video, kalau video itu berkualiti memang akan ramai yang view dan iklan tersebut memang akan mencanak naik lah, okay, dan dia punya subscribers pun dalam 1 juta lebih, so viewers dia memang akan tinggi lah. Dan of course dia akan punya pendapatan memang tinggi, tetapi dia punya belanja juga secara bulanan juga tinggi. YouTube ni macam perniagaan, bisnes tau. Dia ada modal, dia ada juga ada keuntungan. So modal dia antaranya adalah kalau YouTuber yang memang ada 1 juta lebih subscribers dan dia kena dia buat secara full time, maksudnya memang dia buat video setiap hari ke, memang satu bulan tu dia buat at least dalam 20 lebih video ke, dan dia kena produce konten dia secara regular lah. Okay, dia memang kena ada pekerja, orang yang bekerja bawah dia. So orang yang bekerja bawah dia of course dia kena bayar gaji lah kan. So dia antara, walaupun dia banyak income dia daripada YouTube, tetapi mereka ni kena bayar juga orang yang bekerja mereka di bawah mereka untuk video editing, peralatan yang mereka gunakan, projek yang mereka gunakan untuk menghasilkan konten. Itu pun perlukan pembayaran, promosi, marketing. Jangan cakap YouTuber yang well known ini tidak memerlukan marketing. Of course mereka memerlukan marketing. Blog-blog berita pun kena dibayar juga untuk menyampaikan berita tentang mereka. So of course memang banyak memerlukan duit lah. Okay, YouTuber ini bukan satu pekerjaan yang kita cakap buat konten, rakam video terus dapat income. No. Okay, kalau untuk YouTuber yang ataupun content creator yang kecil-kecilan macam saya buat video saya sendiri, edit saya sendiri, kemudian saya tak memerlukan equipment yang banyak. Even though saya record video ini menggunakan hanya menggunakan handphone saya, okay, mikrofon yang tidak mahal kalau berbanding dengan apa yang mereka buat lah. So bila banyak memerlukan duit, duit yang dapat daripada YouTube tidaklah terlalu mencukupi untuk menampung apa yang mereka perlukan. Jadi salah satu cara untuk YouTuber ini tadi untuk mendapat income yang lebih, sama ada melalui sponsorship ataupun melalui review, ataupun mereka buat satu review produk dan kemudian dia share benda tersebut dekat dalam YouTube dia, dan dia dapat payment daripada review tersebut. Okay, dan daripada sponsorship pun sama juga. Ada di kalangan sponsorship produk, misalnya kata
mereka menggunakan duit marketing tadi untuk memberi kepada influencer ataupun daripada YouTuber ke TikTokers ke Instagrammers Insta famous dan banyak lagi. Okay, mereka menggunakan peruntukan untuk promosi tadi untuk bagi kepada YouTuber ni tadi ataupun content creator ni tadi supaya boleh promosikan produk mereka, boleh sebut nama produk mereka dalam video, dan itu pun mereka akan dapat income daripada sponsorship. Tapi kalau sponsorship bagi produk yang memang betul, maksudnya produk makanan ke, produk tempat ke, dia nak promote tempat tu ke, dia tak akan bagi banyak pada anda. Okay, tetapi kalau produk ataupun perkhidmatan yang big kontroversi seperti judi ke, scammer ke, something yang tidak betul, okay, dia akan willing to pay you banyak. Okay, last week saya ada terima beberapa email, okay, daripada syarikat-syarikat, dan bila saya tengok balik benda tersebut is from the scammer lah. Okay, bila saya semak daripada rakan-rakan YouTuber saya yang lain atau content creator yang lain, mereka bila saya share email tersebut, is why saya cakap mereka nak bayar saya 1,000 lebih dolar, bukan ringgit Malaysia, hanya untuk 30 second video mereka dalam video saya. So mereka willing to pay that amount of money untuk kita promote something dekat dalam kita punya channel. Sebab kenapa? Sebab bila kita dah ada subscribers, even though saya hanya ada 14,000 subscribers, yang view video saya dalam tempoh 1 bulan maybe dalam 100 lebih ribu orang yang menonton video saya dalam 1 bulan. Belum banyak bagi mungkin ada orang lain dalam 1 bulan pun mereka dah dapat beberapa juta viewers, tapi saya masih dalam tempoh yang macam sikit, tapi mereka willing to pay that amount of money untuk scam orang. Okay, sebab apa? Video saya mungkin orang tengok, orang percaya, dan orang trust everything yang saya cakap. Bukan semua lah. Okay, maybe ada orang-orang yang menerima 100% apa yang saya cakap. Ada juga orang yang tak boleh menerima apa yang saya cakap. Tapi bila saya cakap sesuatu, orang akan percaya. So, mereka willing to pay the amount of money untuk bagi pada mana-mana orang yang buat konten dekat YouTube, dan kemudian share produk mereka supaya mereka boleh scam orang. Okay, dengan link-link yang kita bagi dalam channel kita lah. So, kita kena berhati-hatilah. Ini pesanan saya untuk content creator yang lain, bagi yang baru ke yang lama ke, terutama yang baru lah macam kita. I share the same status as yours. Okay, saya orang yang masih baru dalam YouTube. So kita akan terdedah dengan perkara ini. Mungkin pada peringkat awal kita cakap kita tak akan ambil that amount of money. Tapi kalau kita tengok dibagi 50,000 untuk 1 minit, 50,000 untuk saya bagi you promote produk saya dalam video you. Buat satu video dan kemudian promote produk saya bagi 50,000. So kalau anda kan bila tengok ada baca email benda macam tu, mungkin anda rasa macam terkesan jugalah kan. Terkesan juga. Kita akan questioning kita punya prinsip. So hopefully anda doakanlah saya dan rakan-rakan YouTuber yang lain masih tetap teguh dengan, terutama orang yang beragama Islam, terutama content creator yang beragama Islam, tetap teguh dengan prinsip yang ada dalam diri kami, yang mana kami menolak benda-benda tersebut kalau benda tersebut tidak betul. Apalah guna kalau kita dapat duit banyak macam tu untuk sesuatu perkara yang memang dilarang dalam agama, yang kita akan rasa menyesal bila kita buat benda tersebut lah. So hopefully anda boleh dapat sesuatu daripada video ini. I think that's all for me. Thank you very much for watching and have a good day guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat balik kampung. Bye-bye.